No, tere kõigile. Ma kuna see laulmine on mul nagu rohkem käpas, kui nii tohib öelda, siis ma mõtlesin, et ma ikkagi kõigepealt laulan ühe laulu. See laul on sellepärast oluline, et selle laulu tekst on väga oluline. Selle laulu teksti autor on Eesti luuletaja Lilleoru. Minu arust on Lilleorule mõned tekstid on prohvetlikud. Prohvetlikult kordan. Sest see lugu, mida ma praegu laulan, see on laps meie muld. Siis kui see lugu mul valmis 70. aastate lõpus möödunud sajandil, siis ei olnud ta pooltki nii olulise sõnumiga, kui ta praegu on. Hello to everyone. As singing is more my element than talking, I will start with the song. This song is very important because it has so important words. And the words are created by an Estonian poetess, Lilleoru, whose poems are sometimes as like prophecies. And I created this song in the end of 70s, and the words are even much more meaningful today. The words say that, child, this is our soil.
Eks ta ole, kui me siin praegu oma ei oska hoida, siis küll maailm on kõikide asjade kohta. Me kunagi midagi öelda ei saa. The words say that if we cannot take care of what we have right here and right now, then we cannot say anything about the things going on in the world. Nii ta on. Täpselt ta nii ongi. See on meie kodu. See on meie kodumaa. And this is exactly how the things are, because where we live, this is our home, this is our homeland. Ja nii tulebki seda võtta, seda kogu Eestit, tulebki võtta nagu see on meie kodu. Sest ma olen viimastel aegadel on kohtunud inimestega ja alles hiljuti üks inimene ütles, küsis minu käest õigemini, et Tõnis, et aga võib-olla Eestis on mõni selline nurkna, kus võiks ikka natuke metsa maha võtta. Et võib-olla see ei ole päris sinu kodukoht. Ma ütlesin, ei, nii see ei ole. Sest et taaskord on öelnud Leelo Tungal, et see on laps meie muld, eks ole, aga on ka laund kohe metsast, kus ta on ütleb, et las jääda ükski mets, las jääda ükski nurk nukruste jaoks alles, las jääda ükski laas leidmiste jaoks alles, las jääda ükski mets alles. On samuti see sama Leelo Tungal kirjutanud. Nii et minu jaoks on Eesti on minu kodu üle üldises mõistes. Kõik saared, Võrumaa, Narva, mis tahes, kõik on minu kodu. And this is how we also need to relate to our country, Estonia. And this is how I am relating to this. Like all the land, this is our home. It is not so that only the smaller area where I live. And I have been recently meeting many people. And then in one meeting, somebody asked that, yeah, but I mean, perhaps we still have a corner in this land. Do you know where we can take down the forest? It is not close to your home. So what about it? But this is not the way it is. And the same poetess has another poem also about the words, how you should keep all the forest in your land. Seega kõik, mis toimub Eestis, et on väga oluline, sest see toimub minu kodus. Ja no, inimesed räägivad palju sellest, mitte kõik loomulikult, vaid teatud osa inimestest poliitikud eriti ütlevad, et väga oluline on progress, väga oluline on majandus. Kui me saame majanduse korda, vaat siis me hakkame kultuuriga tegelema. Sõna otsus mõttes nii on öeldud. Aga siin on üks probleem minu arust. Probleem nimelt on selles, et meie keskkond, meie loodus on osa kultuurist, et sa selgelt. And this is why I also care about Estonia so much, because this is my home. And sometimes people say, and especially politicians tend to say that progress is important, economy is important. So once we get our economy fixed, then the rest comes. But I find that here is quite a big problem, because the nature is part of our culture, and these two come before. That's true. Yeah. Ja meie põhiseadus on ju, kus põhiseadus on öelnud, et loodusvarad ja loodusresursid on rahvuslik rikkus, mida tuleb kasutada säästlikult. And the fundamental law, the basic laws in Estonia say that the natural resources are the ones that need to be used in a sustainable way. Nii on öeldud meie põhiseaduses, eks ole, või loomulikult ka see, et Eesti on iseseisev, sõltumatu ja demokraatlik vabariik, kus kõrgeim riigivõimu kandja on kes? Palun, kus on rahvas? Seega, meist on üle sõidetud juba pikemat aega ja see, mis tegelikult toimub,
nüüd toimub, me teame seda kõik, eks ole, mis Eestis toimub. See on uskumatu lugu. Selluloosi kombinaat, Rail Baltic, kaevandused ja nii edasi. Aga inimesed on mures, metsikult mures, sest et see, mis ikkagi on juhtunud, mitte absoluutselt kedagi just kui, noh, nagu öeldakse lihtsalt, mitte kedagi ei koti. Mul on siin üks härgla rahvas toetab, on ärgla rahva inimesed on räägi kõigepealt ära siis ma loen selle ette. And this is what it says in our fundamental laws in Estonia and the law also says that Estonia is an independent country and the law also says that who have the highest power in the country and do you know who it is people but the things that are going on nowadays in Estonia is not in harmony with the way how people want to live. There are factories, the pulp factories that are they are wanting to build up. There is a huge rail road planned called Rail Baltic through Estonia. Then the taking down of the forest and several other examples like this. Yeah, Rail Baltic, aga seoses on see joonlaua trass, eks ole? Ja nüüd mul on käes üks härgla rahvas on kirjutanud niimoodi. Tuleb kohe lõpetada maaelu kui väärtusliku elukeskkonna devalveerimine ning massiline vägivald maarahva vastu. Elades maal ei saa ükski inimene praegu kindel olla, millal vaikne ei tüll, kes et linnu laulu rohelust lõpeb ja asendub müra ja tolmurika keskkonna no hävitava ja põhjavett reostava ja selle ja nii edasi kõik mis on me saa kindlad olla on So there are very many people all around the country really concerned and worried about the situation and he read a saying by people living in the countryside in one area which says that nowadays we cannot be sure when the natural environment and the forest where the birds are singing will not be there anymore and will be replaced by the dusty roads and a lot of noise. Ja nüüd ongi niimoodi, et see sama kodu ja see sama kodumaa, eks ole, no millest ma rääksin. Inimesed saavad siis alles aru, kui hakatakse kaevama nende ajas, nende kodu õue peal. Siis tulevad inimesed välja ütlema, et mis asi, mis toimub, lõpetage ära. Aga nii kaua, kui ta on kuskil mujal, nii kaua vaadatakse, aah, see ei ole minu maa peal. Aga nii ei saa mõelda. Saab ainult mõelda nii, et see on kõik meie Eesti, on kõik meie kodu. And I was speaking about home and homeland and but too often people only start to notice when somebody really comes to dig in their own yard or in their own property. But before it is in somebody else's, so to say, property, then they don't notice it too often. But this is not the way we should see the things because home is a much wider term. Niisis, on korra, see on uskumatu lugu. Et 30 aastat tagasi seisin ma laulu väljakul, tõssin käed püsti ja laulsin Looja ja Maarjamad. Ja mu käed olid väikeseid nõela torkeid täis. See oli energia, mis mul tuli vasta käsil. See oli midagi täitsa uskumatud. Ja inimesed kuskil, räägitakse, et võibolla oli kuskil 200 000 inimest, oli äkitselt, see oli midagi niisugust, kus oleks just kui nähtamatu käsi lükanud mingi energia või no elektri niimoodi, teate, mis moodi lükatakse niimoodi sisse elektr. Ja siis olid äkitselt kõik, hoidsid kätest kinni ja kõik olid nagu ühes lülis, kõik olid nagu äkki, me olime kõik üks korraga. Ja see oli see üks meel, mis meil äkitselt oli ja see oli see, miks me saime vabaks. Sellepärast, et meil oli see üks meel, meil oli inimestel oli see taotlus, oli palve, et me tahame sellest jamast lahti saada. Inimesed võtsid kätest kinni ja toimus niisugune ahel. Lihtsalt see mingi energia oli nii uskumatult suur. Ja täpselt samad asjad tundub, et need hakkavad varsti korduma. 30 aastat hiljem. Ma olen juba vana mees, aga ma ikka räägin seda sama juttu, mis 28. aastal.
So I have an unbelievable story from about 30 years ago. It was 88 back then, and I was singing in our song festival grounds, and I was singing the song which says that Mary, please protect our land. We call the land also, another name for it is the land of the Mary. And I was singing that song, and there was about 200,000 people listening, and then my hands were up like that, and all of a sudden I feel like nails are tingling, like all my palms are really full of nails. And it was a kind of a, like a really a strong current was coming, and something happened with everybody who was there. So people started to hold hands, and somehow they got united, or it was kind of a one mind that was created. And I say that this was this one-mindedness, or how you call it in English, that was actually bringing us the freedom, and that intention or that prayer of the people was so strong. And now I am already like an older man, but I still am talking about this same experience repeatedly. See on ja niimoodi nad asjad toimivad, sest see oli energia, see oli puhas energia, kus juures, kui inimesed teevad taotluse 200 000 inimest ja isegi väidetavalt isegi veelgi rohkem korraga teevad sellise taotluse, sellise palve, isegi siis, kui nendest väga paljud on võib-olla öelda lausa ateistid, et ei usu. Aga ikkagi toimis see, sellepärast, et see soov saada lahti sellest jamast, mis meil oli, oli niivõrd suur ja see toimis. Ja ma arvan, et see oli kõige suurem põhjus, miks me saime vabaks läbi selle laulu, läbi laulude, läbi just kätest kinni hoidmise. Ja. And this is how the things work, because it was such a big crowd of people, 200,000 perhaps even more, and everybody had the same intention to just come out of all that bad situation that there was, that from all of this mess and lie, and it shows that what kind of a power, that kind of an intention or prayer has. And there were many people who were not, so to say, religious people. They were just common atheistic people, but it shows that this really works. Aga kogu see ju, kõik, mis toimub, see ei toimu ainult Eestis. See toimub igal pool. Seega on probleem kuskil mujal. Seega on probleem, mis siin toimub praegu, on kuskil mujal. Ja me teame, kus see on. Sest et aegajalt mul tundub, et on Nõukogude Liit on tagasi tulnud. Mina räägin lahtiste kaartidega. Lihtsalt nii nagu on. Mina ei hakka siin rääkima kuskil nii salaja. Minu arust on midagi juhtunud väga suurt. Ja minu käes on üks huvitav materjal. Need on 12 Euroopa intellektuaali Prantsusmalt, Tšehist, Ungarist, Poolast, ühinenud kuningriigid ehk United Kingdom, eks ole, Saksamaa, Holland, Belgia, Hispaania. 12 tuntud intellektuaali on kirjutanud manifesti. And what I was talking about, the situation going on in Estonia, this is not only in Estonia, these things happen in other places also, and it means that the reasons are not here in Estonia only, the reasons are wider, and we also know what these reasons are, and the papers I am holding, it's a document written by 12 intellectual people from different European countries. Ja see on siis 2017 aasta mais tuli Pariisis kokku konservatiivsete teadlaste ja intellektuaalide rühm ja keda ühendas mure Euroopa praeguse vaimse, kultuurilise ja ühiskondliku ja seisukoha ning ja kõikide selle, kõik mis toimub sõnaga. Tulid kokku me aasta aega tagasi, eks ole, me ei tea, sest siin suurt midagi, eriti pole midagi räägitud. And the situation nowadays is kind of similar to what we had during the Soviet Union. It kind of feels that this kind of a system is coming back, but in a different way.
And what it is written on the papers, it is written in 2017, quite recently. And it's written by more conservative scientists and intellectual people. And we didn't know anything about that they have written such a declaration. No, tõesõnaga, seda ei saa võimalt on seda kõike lugeda loomulikult praegu teile ette, et ei ole ka võib-olla mõtet. Aga et, no lihtsalt öeldakse, Euroopa on meie kodu. Täpselt see sama, mis ma nüüd Eesti kohta ütlen, ja tõesti, Euroopa on meie kodu. Ja Euroopa kuulub meile ja meie kuulume Euroopasse ja need maad siin on meie kodu ja teist meil ei ole. Me peame Euroopat nii kalliks, et seda ei suuda me lõpuni seletada ega õigustada. Ja asi on ühises ajalus, lootuses ja armastuses. Nii ta on. And the text says that Europe is our home, this is our real home, and we really need to take care of it, and the thing is about the trust and love. Just. Nii et tuleb väga hoida seda maad ja loomulikult kogu Euroopat. And so it means we really need to take care of our land and of course also of all the Europe. Aga kui ikkagi lähevad asjad hullemaks. Või nii võib ju ka mõelda. Me praegu räägime sellest, et milline on 100 aasta pärast Eesti. But what if things get worse? We can think in this way too. And now we are today talking about what could Estonia be like in 100 years. Valdur Mikita on vapustav inimene. Valdur Mikitel on üks väga ilus ütelus, mida ma ütlen siin ka välja, on see, et me oleme, me just kui midagi niisugust, ma ei täpselt ei mäleta ka midagi niimoodi, et me kütame oma ahju kodus enda tare seinast virutatud palkidega. Midagi niisugust oli, jah. Then Valdur Mikita, who was speaking here before, he is a really special and remarkable person, and he has a very good saying something like that we are heating our ovens from the logs taken from the walls of our house. Yeah, just seda, kui me sõidad, ma käisin Iiumal just natuke aega, nädal aega umbes tagasi. See pilt, mis seal ikka avanes, kuidas on metsi maha võetud, see on ikka uskumatud. Täitsa nutma, niimoodi. I went to on our Ihiuma island about a week ago, and the amount they have taken the forest down, it is just shocking, and it really makes you cry. Niin siis juhul, kui läheb veel hullemaks, kui põhjaveed rikutakse ära, kui võetakse metsad maha, kui linnud lendavad vasta aknad surnuks ja kõik see muu, siis midagi tuleb ette võtta, eks ole? Niimoodi nagu Tšernõševski moodi öelda, et mida teha, eks ole, Tšernõševski muidugi, see oli suur Leenini lemmikraamataga. Aga et mina ütlen ausalt, tõenäoliselt on ka see naiivne, mis ma räägin, aga mulle meeldis Mikita ütelus või just enne, kui ta laval oli, ütles, et me peame pigem vaatama tagasi, on 1000 aastat tagasi kui edasi ja see, siin on midagi väga olulist. Ja. But what if things get worse? The water resources, the groundwater will be polluted, the forests are taking down. Then it means we really have to do something about it. And I really also like what Valdur Mikita said, that if we want to look 100 years ahead, we need to look 1,000 years back. Mm-hmm. And there really is a point about it. Yeah. No nüüd minul on selline mõte, ma ei tea. Et teate, mis on vaja teha või? Tegelikult oleks vaja teha seda, et õpetada inimesi uuesti vikatiga siis niitma vikatiga. Õpetada seda, kui inimesed teevad endale maja, et nad teeksid ilmtingimata sisse pliidi ja ahju. Et oleks oma kaev olemas. Ja et oleks väljas oleks kartuli ja porgandi siis põld ja väikesed maitseained ja nii edasi. Et sul kui ühel hetkel lööb korgid läbi üleval liraks, sellest on räägitud ju, et võib see käsi juhtuda, siis meil on endal olemas võimalus,
elada. Ja ma arvan, et ei, kuhu me kiirustame, kuhu? Me oleme nagu orav ratas. Vabandus, see oli vist natuke liiga ebapoliitiliselt ebakorrektne. Orav ratas. Seda ingliskeest tõlkida vist ei saa. I have one idea what we all could do, what people could do. People could relearn how to cut the grass with the, what you call it in English. And if you build the houses, that you also have a stove in there, and that you also have some garden that you plant your own vegetables, and that you have a well in your garden, that we will build such homes that when the electricity goes off, nothing will happen. And yeah. I mean, I don't understand, where do we need to hurry? We are like, what is the term? Squirrel running in the wheel. But it's a joke in Estonian. It's related, it's politically incorrect in Estonian to say like that. So it's maybe not understandable for other guests. ja muidugi oleks, ja kõigepealt on juba see, et kui sa oma maa pealt, oma väikese Eesti kodumaa mullast, eriti seal, kus sa ise elad, sealt võtad enda valmistutud kartuli, porgandi, võibolla ka midagi muud, siis see ju maitseb 10 korda paremini kui see, mis te poest ostate. See on ju uskumatu, mis poes müüakse ju. Ja see tegelikult see, et meil on need igasugust kaubamajad täpselt ühesugused ja me ostame täpselt ühesugust kaupa igal pool. Selline asi tuleks ära lõpetada. Aitab küll. And sure, you know, if you grow your own potato or other things in your garden, the taste is so much better. What is the kind of a food we buy from all the supermarkets that look alike everywhere? This is not the kind of food we should eat. It should be stopped spreading that kind of food all around. Loo ja hoia Maarjamand, muud midagi. Et Jumal hoiaks meid. Ja see on oluline. See on väga oluline, et inimesed, Jumal on olemas muide. Ja et tema poole peab saatma taotlusi ja palvet tingimata. Uskuge vana meest, kes saab sel novembris 70. Ma tean, mis ma räägin. And the song says that creator or God, please take care, please protect the land of the Mary. And this is what we have to do. We have to give out such intentions, such prayers, because the creator or God really exists. And it works if we turn to this being. And if you don't know it, then you can believe me. I am kind of an old man already. I will be 70 in autumn.
loomun ja loodan, sest tean, milleks need ladva on kaarjamaad, kui peod, mille palveks nüüd seal. Et looja hoiaks ma Tõnis, ootaks hetk.